ob niam txiv no ces nkawd txawm pw pw ib hmos kaj ntug, ua cas sawv los txog ua cas nkawd tus tub txawm thiaj li tuag lawm. Thaum no mas ua rau nkawd ceeb tag li, thiaj li mus hu neeg zej zog tuaj saib hais tias yog ua li cas es pw ib hmos kaj ntug los no ua cas nkawd tus tub ntxawg txawm thiaj li tuag lawm. Thaum no ces neeg zej zog pem toj nram hav, puv zej puv zos thiaj li tuaj mus saib. Thaum tej niam tej txiv kwv tij laus neeg tuaj mus saib tag los kuj tsis pom hais tias tus me nyuam no yuav mob qhov twg thiab, nws los kuj tseem zoo zoo nkauj li tus qub. Ces tej niam tej txiv lawv thiaj li tias, Ub, me nyab thiab me tub, neb tus me nyuam no mas tej zaum yog nws yeej nqa nws daim ntawv los txog li no lawm xwb ces tuag tsis tuag los tuag lawm, ces muab ua dab ua qhua. Thaum no ces lawv txawm muab ua dab ua qhua tau ob nyuag hnub ces lawv txawm coj mus faus lawm. Tus niam nas dab ntxaug dawb nyob rau puag tom qhov tsua no, nws thiaj li tias, Ua li cas nqaij neeg yuav mus qab ua luaj li? Tos li neeg nim tuaj muab kuv tus txiv thiab kuv tus tub tua tag lawm, los ntshe lawv noj yus li nqaij, ces ntshe qab yam li yus noj lawv li nqaij ntag. Thaum no ces tus niam nas dab ntxaug thiaj li xav twj ywm hais tias, Ub, nqaij neeg qab tag npaum li no, ces ntshe kuv yuav niaj hnub mus rau puag tom lub neej zos Hmoob tod, mus tsom seb tus me nyuam twg me ces tsaus ntuj kuv mus muab nyiag nqa coj los tua noj xwb lauj. Ob peb hmo no ces tus niam nas dab ntxaug txawm niaj hmo los mus xauj rau puag tom Hmoob lub niag zos no, seb ho puas muaj tus me nyuam twg me es kom txaus nws ntxim noj qab thiab. Nws txawm niaj hmo los mus ncig rau hauv lub zos no. Tsaus ntuj zus xwb ces nws twb los nyob rau puag tim ntug zos no lawm. Thaum no mas aub tom tom tag kev li, txawm ua rau tej neeg zej zog mas lawv yeej tsis tau luag li. Tsaus ntuj zus xwb ces lawv twb los teb los tag thiab lawv twb mus pw tag li lawm. Tus niam nas dab ntxaug dawb, nws txawm los ncig rau hauv lub zos no, ces nws thiaj li pom hais tias ib yim Hmoob nyob rau puag nram qab zog ntawd los lawv kuj muaj ib tug me nyuam ntxim ntxim hlub tseem mos mos liab. Hmo ntawd nws thiaj li cia siab hais tias nws yuav mus muab tus me nyuam ntawd nyiag nqa coj los tua noj thiab no. Thaum nws twb tos tos ib tag hmo dua lawm, thaum no ces cov neeg twb pw ntsiag zog tag li lawm. Tus niam nas dab ntxaug dawb thiaj li mus nkag mus rau hauv lawv lub tsev, thiab muab lawv tus me nyuam no nqa coj los mus noj lawm thiab. Thaum tus niam nas dab ntxaug dawb nws txawm noj noj nqaij neeg li ntawd, ces nws txawm hnov tau tias nqaij neeg mas qab qab kawg nkaus li. Yog ib hnub twg es nws tsis tau noj nqaij neeg thiab tsis tau haus ntshav neeg lawm, ces thaum ntawd nws yeej tsis paub nyob li lawm thiab. Tau ib lub hlis no ces ua ciav nyob rau hauv lawv lub zos no, ntuj tsaus nyaus xwb mas aub txawm tom tom tag kis, thiab tej neeg me nyuam yaus ces txawm tuag sib laub sib lug los tau ib lub hlis no xwb twb tuag txog peb plaub tug lawm. Txawm ua rau cov neeg nyob rau hauv lub zos no mas ntshai ntshai tag kev. Lawv los kuj tsis paub hais tias yog ua li cas es cas tau ib ntus no lawv lub zos no cov me nyuam ho yuav tuag heev ua luaj li. Tej tug me nyuam yeej tsis hnov mob qhov twg li, pw pw ib hmos tsim los ces ua ciav txawm thiaj li tuag lawm xwb. Ho tej tug nyuam qhuav mob taub hau kub taub hau ua rau ua dig xwb, los ua cas pw ib hmos tsim los kaj ntug tag kis, ces tus me nyuam ntawd txawm thiaj li tuag lawm thiab. Tus niam nas dab ntxaug dawb nyob rau puag tom qhov tsua no, nws tab tom noj nqaij neeg, nws thiaj li tias, Ub, nqaij neeg mas qab kawg nkaus li, tsim nyog qhov nej mus muab kuv tus txiv thiab kuv tus tub tua es nej nqa mus noj lawm lauj. Zaum no kuv yuav los noj nej lub zos ntawm ko tej me tub me nyuam kom sub kaum mus ntag. Nej cov niag tib neeg ntawm nej siab phem siab lim hiam dhau lawm. Zaum no kuv saj tau nej cov nqaij neeg qab lawm, mas nej yuav tsum tu noob xwb xwb li ntag lauj. Nws txawm ke noj ke tham ke nyooj li ntawd, txawm ua rau nws zoo zoo siab tag kev li. Muaj ib hmo ces tus niam nas twb tos tsaus tsaus ntuj tag kev li lawm. Tus niam nas thiaj li maj mam ncig los rau hauv lub zos no, xauj puag pem hauv zos, maj mam xauj ib lub tsev zuj zus los mus seb puas muaj me nyuam mos. Thaum no ces twb lig lig tag kev li lawm, tej neeg zej zog ces twb pw ntsiag to. Tus niam nas thiaj li maj mam xauj ib lub tsev zuj zus los mus txog rau puag nram qab zos. Ua ciav txawm pom ib lub tsev mas taws tseem ntsa ntsa tas zog, ho txawm hnov ob niam txiv mas sib cav sib ceg tas zaj tas zog li ntag. Ib khub niam txiv no ces tus txiv lub npe hu ua Xyoob, ho tus poj niam lub npe hu ua Paj Tawg no. Nkawd twb sib yuav tau ntev ntev xyoo tag kev li lawm, los nkawd yeej tsis muaj me nyuam nrog luag tej li. Tus niam ces txawm muab tus txiv cem cem tag kev, hais tias zoo li koj xwb ces kuv yeej tsis yuav li. Kaj ntug ces kuv yeej yuav sau nra mus kuv niam kuv txiv lawm. Tub los tub nkeeg, quav los quav yeeb li koj thiab, ho tu niag zoo li koj thiab, ces kaj ntug ces kuv yeej tsis yuav koj li lawm ntag. Tus txiv los hais rau tus niam hais tias koj niam, kuv niaj muaj muaj mob es kuv twb pab tsis tau koj ua liaj ua teb. Kuv niaj hnub haus yeeb tsis yog hais tias kuv xav xav haus, tiam sis kuv lam haus kom kuv tus mob zoo xwb. Thaum no mas tus niam ces cem tus txiv tag kev li. Tus niam nas dab ntxaug dawb zaum nraum zoov no xauj xauj mus rau hauv nkawd lub tsev. Ua ciav tus txiv kuj tseem yog ib tug hluas hluas zoo nraug kawg nkaus li. Tus niam nas dab ntxaug dawb thiaj li muaj txoj kev xav hais tias, ab, ua li cas kuv tus txiv twb tuag tau ntev ntev no kawg li lawm, twb yog cov niag neeg no tuaj muab tua noj lawm xwb. Ua cas thaum tus niam nas dab ntxaug dawb pom tus txiv neej no tag, tus poj niam muab nws tus txiv cem cem, ces tus niam nas dab ntxaug dawb thiaj li muaj txoj kev xav hais tias, ab, puas muaj txoj hau kev twg es kuv ho yuav mus tham tau tus txiv neej ntawm no los ua kuv tus txiv nyob rau yav tom ntej thiab. Thaum nws xav tag li no, ces nws thiaj li nyob ntawm ib sab phab ntsa tsev xauj xauj mus rau ob niam txiv no. Tus niam mas cem cem tus txiv tag kev, cem tub nkeeg tsis muaj tub nkeeg, ho cem tus niag quav yeeb tsis muaj tus quav yeeb. Tiam sis tus niam nas dab ntxaug dawb saib zoj mus rau tus txiv neej no, ua ciav tseem yog ib tug txiv neej uas hluas hluas thiab zoo zoo nraug tag kev li. Tus poj niam muab tus txiv neej cem cem tag, ces nws tseem sau ib qho nyuag nra thiab qhib qhov rooj tawm khiav mus lawm. Thaum no ces twb lig lig tag kev li lawm. Tus niam nas dab ntxaug dawb thiaj saib saib tus poj niam ntawd khiav tawm ntawm lub tsev ntawd mus rau puag nram ib lub tsev lawm. Tus niam nas dab ntxaug dawb twb zaum ntawm phab ntsa tsev tos tos seb tus poj niam ntawd puas los. Ua ciav thaum no twb ib tag hmo dua lawm, los tsis pom tus poj niam ntawd los li lawm thiab. Thaum tus niam nas dab ntxaug dawb pom tau hais tias tus poj niam khiav lawm, ces nws twb zoo zoo siab, twb yog lub sij hawm lub caij lub nyoog uas tus niam nas dab ntxaug dawb no yuav mus tham tus txiv neej ntawm no lawm. Thaum no ces tus niam nas dab ntxaug dawb thiaj li txawm yaj ntshis los mus ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj tag kev li. Nws thiaj li ua kev npau suav mus nrog tus txiv neej no tham. Tus txiv neej no los nws nyuaj nyuaj siab tag kev. Nws thiaj li tias, Ob tug muam, ua li cas rooj teb no es twb tsis muaj leej twg li lawm, los ua cas tseem muaj koj thiab? Es ua li koj puas tau muaj tus hlub thiab koj puas tau muaj txiv? Tus niam nas dab ntxaug dawb thiaj li tias, Tus me nus, kuv ces twb ua nkauj laug los mus tau ntau xyoo no lawm, twb tsis muaj txiv li lawm thiab. Es ua li koj ne, koj puas muaj poj niam thiab? Thaum no tus txiv neej no thiaj li teb hais tias, Tus me muam, kuv ces twb tsis muaj poj niam los ntev lawm. Kuv tus poj niam nws twb tsis hlub kuv li. Niaj hnub muab kuv cev txhub rau txoj kev ploj kev tuag xwb, es kuv twb tsis muaj poj niam los mus ntev no lawm. Thaum tus niam nas dab ntxaug dawb pom tau hais tias tus txiv neej no los yog ib tug zoo zoo nraug, ces nkawd txawm sib tham ua nkauj ua nraug rau hauv txoj kev npau suav no lawm. Tus txiv neej no ces nws txawm zoo zoo siab hais tias nws tus poj niam khiav mus lawm los, nws twb nrhiav tau ib tug zoo zoo nkauj nrog rau nws nyob lawm. Thaum no ces nkawd txawm pib tham txoj kev nkauj kev nraug zoo zoo tag kev li. Kaj ntug hnub no ces tus niam nas dab ntxaug dawb nyob rau puag tom lub qhov tsua no xav txog nws tus me hluas nraug uas nws nyuam qhuav ntsib, ua cas nws yuav kaj siab ua luaj li. Ho tus txiv neej no los nws kuj xav txog nws txoj kev npau suav. Ab, ib sim neej no es yeej tsis tau npau suav yuav mus pom tej tug hluas nkauj uas yuav zoo nkauj tag npaum li ntawd li thiab. Ua cas hmo no yog hmoov dab tsi ne, kuv niag poj niam khiav mus neej tsa lawm. Ua cas kuv yuav npau suav txawv ua luaj, yuav npau suav mus pom tej tug nkauj zag, es cas yuav mus zoo nkauj ua luaj. Tiam neej no yog hais tias yuav lam tau tej tug ntawd coj los ua poj niam, ces ntshe yuav zoo siab mus txog hnub tuag. Nyob rau hauv lawv lub zos no, ces ua cas txawm ua kub ua ntaiv, vim rau qhov tias lawv tej me nyuam cas ib sij tuag ib tug li lawm. Thaum no tus tswv zos thiaj li hu neeg coob coob tag kev tuaj zaum tuaj tham hais tias, Ub, tsis paub li lawm na, xyov yuav ua li cas peb lub zej lub zos no, tsis paub hais tias yuav muaj tus dab tsi los mus muab peb tej me tub me nyuam, tiam sis ua cas peb tej me tub me nyuam yuav tuag heev ua luaj li. Mas yuav tsum kom cov txiv neej kwv ib leeg ib rab phom tso, zov hmo ntuj ib hmos ib hmos seb puas pom tus dab tsi los mus muab lawv cov me nyuam. Ua cas txhia niaj txhia xyoo lub zos no ib txwm nyob los mus yeej tsis tau muaj tej me tub me nyuam es yuav tuag heev tag npaum li no. Mas tus tswv zos hu sawv daws tuaj no, mas yuav kom cov txiv neej sawv daws nyias yuav tsum zov nyias vaj nyias tsev, seb yog muaj tus dab tsi los mus muab lawv cov me nyuam no. Yog hais tias sawv daws tsis koom siab, ces ntshe lub zej lub zos no yeej yuav nyob tsis tau ntxiv mus rau yav tom ntej. Thaum no ces cov txiv neej uas nyob rau hauv lawv lub zos no los lawv kuj pom zoo thiab. Tsaus ntuj zus ces cov txiv neej txhua txhua leej nyias thiaj li zov nyob rau hauv nyias vaj nyias tsev, zov thoob plaws lub zos no. Thaum tus niam nas dab ntxaug dawb nqhis nqhis nqaij neeg thiab nws nco nco nws tus me hluas nraug, ces nws thiaj los txog rau puag pem hauv zos no. Ua ciav qaub mas tom ncig vaj ncig voog, nws saib ntsoov mus rau txhua lub tsev, los ua ciav pom ib tug txiv neej zaum ntawm txhua lub tsev. Nws txawm thiaj li ntshai ntshai thiab xav hais tias, Ub, zaum no ntshe cov tib neeg no lawv paub lawm pob. Yog zoo li no, ntshe kuv yuav tsis tau nqaij neeg noj, thiab ntshe kuv yuav tsis tau mus ntsib kuv tus me hluas nraug lawm lauj.